Ассаламу алейкум. Сход граждан закончился в Доме культуры, но национальное телевидение берет интервью, поэтому давайте посмотрим этот процесс, как это будет происходить со стороны. ويرد واحد وصل دحتا بها سقط نتيجة لا تاش حدا نت ازمتي تونيت سنيات سونا بغرنيت يومتي قداش تطوه بيرها باهش خن تسكش بالش طوه بير وجوي ماستر يبقى آلي ياخد نوحشي بابي آلي ياخد هيدركش حدا كديز موخ أوسي بيز أوسي عبد أوس حوار تغنرت أزبه يدش موخ ودش حقينا سقول هنا حلحتن بقوش عاهو إحنا حلحتش هذا أحكام متى حيز ديز أصلا يا شونه استدياش نطوه بيرو باخش تونا باخش خنب ساعات دايوش حيو أخش دوام اللي يودير استوه بيرو هنس هنا بيبوش شونه بيبوس البيش بيبو هيك أربعة ساعات تجي رزق شيني واش تيرت واحد وسط عودي عادي لا ياك تيجي يوحك برومس لا يوحك شمچ أدوي أبوي هميزي قلت أنا اشتمد دال ديزل سنة واردا يزدوي باق بركل دشة صودا وين تريديس أجل زحم واش بيختصبخ قال لي عود نقص يستوي شو برميت ما دات أجل مشتي زين سوي بلاج أجل تو ويرت داخل ويرت ديد سوق قديمة يبدريش بس في حاجة تخن ير ووخس بدي قميل كوست بوش قميل در سوق وخس كاسيال بيخت ما خا دير وقا خدايا هو بيت قميل كوست بوش قميل در ودر نقاسن واش пропустить شن خونا خشل شن تو يا هو ده قميل пропустить دي حاجة شن خل مغدش از ديال دوم بوشن خونا از ده قميل واش شيك دو سوق انت يروح واش خونا شل انت يروح واش يحكي هذا تريد اللي حزدت يا لاش يقميل هو ده قميل واش نقاسن شقت دواليتي أجل سووشون أزدوي أيوب بصو أيوب واه رسو أز я от себя лично говорю не от всего народа от себя лично сосиво огушин дирекции я приду к вашему руководителю к вашему НТРК и скажу где тот разговор который сделал мой односельчанин и не для того чтобы он согу дорогу дали Андрей согу я асен хотят согу я скажу где разговор который сказал мой односельчанин по поводу этой ну аж порал доки да сидите ждете а что انت يروح واش يرشين بيشير виноват يرشين غال أيوه виноват سلات يتزلحت حنبوق بدي يسون خات مشات يتدخل بوز ناخذ مشات дело не в земле сегодня дело не в земле дело не в земле تمام вопрос я вот تغن تخو جمدي يا أخو تخو نخدت تخو نخدول شمت تخو نخدت تخو خات حموداتش تخو دقبان حموداتش حدا حمد وجه الحمد تو بتشات يابو از дело стаходу مشان تو بتشات إحلى تسقسو по сегодняшний день Азам тахана я отзму, дело не в хорошем, в плохом. Хорошее, плохое, это 33-й вопрос. Сегодня вопрос стоит. Гал денцо. Гал цудлаш, саксак мучуивай, сакавац, гал цудлаш. Признай. Гал денцо, ну, раскажи ягат, раскажи ягат, ошибки простительны, если есть мужество признать их. А еще гал ден шметы, дело бехтен бахуш, гал гай мудивай, кам мудивай, войнах мудивай. Гал ден шметы, дело кам, ханях гал денцо, бокол дин, антер долсун. يرنيس دنتسير يوخو سقو نسبة دات أزر يعني يديهم طولون دات أزر يعني المدوخ دولختي واشك أنت دولتي أي دافين موستا موتي وشلين موستا موتي أنت دوليالش أي تخن ديو мягко лаш хат здесь вопрос в чем стоит да не аздут ай сгамел записывай баркалмада я еще раз проверю этот разговор аз яхтахан унаха ях Сегодня вопрос стоит не так, как о передаче земли, как нас, народ, в известность не поставили. Сегодня Руслан осуждает этот вопрос. Сегодня председатель Конституционного суда, который высшей инстанции по Конституции нет, по-моему, да? Не только в Ингушетии, в России, в мире нет высшего суда Конституционного. Если Конституционный суд говорит, что наш глава ошибся, если сам Матовников, который возглавляет наш СКВО, говорит, что он сделал неправильный шаг, если сам Кремль говорит, что он неправильно сделал, почему сегодня те, которые стоят за ним, не скажут ему, да, Юнусбек, Юхвал, Кизыгал, Дянка, Ханал свой. Почему ему сегодня никто не говорит об этом? Почему все хотят винить нас? Нас, вы мест нагдим, вы хамкасту, нахтаган. Почему сегодня все хотят нас обвинить? Тоді андасту was хансага дүйін, Юнусбека, муы анды андасту, Юнусбек дүйін, хасту анды андасту, есің давалы алы яғат соқтағын, оғы яқтағын, ай хатса хая соглашение.
у нас сына это идем, у нас сына му дашах валдаху, а я соглашен, хаста ялк хал каман, на хал. Тан у нас шемех мелоди укус ауж вейгдион, бо он стил змавай, вей фдат, фут вен дат, фут вен. وي باتشو حنفيغ تسيغ سقال ديون شين بقوا يلت حنفيغ تسو شين ديون شرعي حنفيغ تسو خوات وي مدي خجلات وي شرعي خجلات وي اخ خجلات هو تنق حاجه ودي وي شرعي بقوا حي خجلات وي فدات وين فدات وين دفدات وين يا خازم والله بالله ديون ادخ جسنا دي عوت وي تسيغ نح غربن ديون تخ ادخ تخدشان دودي تخ داد اورسق دادخ دعوت وي تسيغ فد فوفند وي كاين واش بيخ ماخذ از ايموشنال قمالدر والله بالله طلع قرب مدادر ديال قنر ديون بس сегодня день аз делал думаю бушон аз порум лучше масна по всем сетям проверить цена исполнит мусу я нигде до этого дня не разговаривал но так магацун хуже дел он уже магацун ара хартавинус 77 год уют прописан мусу Хажил аж бехцы был азгасский милотный, чтобы все меня поняли. И 77 года я прописан в этом Слепцовске. Я клянусь Аллахом до сих пор лет кусок я не отсун у адлу. Ажул, я не говорю про вот этот адл, который вот за спиной у нас стоит. Ержим, вей лорд жлат, ержим кегина, вей кегина, вей ему голова и ержим. Я говорю, почему сегодня этот же Юнусбек Баматкиревич обо мне не побеспокоился? Азам де арят скажешь, я-то свое возьму. Я купил в Троицке, да, кстати, Богом и цапас у ляхту, лях отслушал у адлу. Так он делал несколько тысяч гектаров лях даден, а может, вот он суд его умех квадрос, он лях хадам 20. Почему я хожу? Вот, пожалуйста, я же не один. А мы что, что? На халсоба. Мы уют мелодию. 80% ляхтаж. Да, сейчас за этим идешь мобилой. Можно поехать и жить там. Зачем? Что пошло? Зачем? Фокамял, да, 70% сепсал. А у Рублевки, я же удачи шхаяги. ويداش يا خد ويديك أكون غير مخبي ويداش أي ويدي دم بخبي ويد جوري لامي لوري لجلامي واجلوش تسوي شارين شا دودش يا خدي ويد يا خدي واش بقدر أي تخن أي تخن نخن برحش أي والله بالله تقول نخن برحش تون دق ديل خدي ويد دقاش دحت لي محمد يجبروا ميتنج يدق على اثر يا نخ أي أخذ قلت حجلو دابا حجلو هنا دحت حقوق خان كامير والله بالله أي باق مخبيش أي داش هم دوات سبيرش يدي عن شيء قول خش دوات سبير تخن ويديك موديش ميتي دا رسلان أوش ويأورز ديك ويسقي دوغج ويدخ دوغلوش سيوق بروسيس ميوي شن بيتا قابتا تأخشنا قوام دوي زولق تندكو قد تحت موجش دا هني أخشز دقوال ويز دا هو اللي أخده وري دياز دقوال ويز دا كشف هاجول سقطش تا دقوال ويز أي تخن هنديالش أخذ دك هندولش ويتوت فدات وين فو أي أخر روح خد ما يقول رجل سق بيز يونس بيك أي ديال مور دال وولز مو ويالشن دال ديك ولز ناشل مو واتس ديك وز خوز وز لو تخن حد مخكا دول دي يخوخ ويز يا خدش ويتك ويتخشي مخكا دول دي يخوخ والله بالله خلطوها ديك خوز خلطنا но мягко дал я хватит без дикали ходили кванду цдовой сегодня вопрос не стоит о хорошем деле он пускай он будет каким он расстоит есть сегодня вопрос стоит о том что нельзя нарушение конституции Российской Федерации нарушение конституции Ингушской Республики ну все же мы почему мы молчим я не пойму мы все признаем это почему мы молчим тогда я не пойму есть это нет давай хором все скажем есть нарушение конституции есть нарушение конституции Российской Федерации есть второй закон нарушен что депутаты ратифицировали есть нарушение что я неграмотный в юриспруденции я знаю что в таких отношениях никак не может парламент голосовать тайно. У нее нет никакого правомочия голосовать тайно. Почему допустили тайное голосование? Даже явно нет полномочий. Это есть нарушение или нету? Есть. Мы же ничем не говорим. Мы говорим о нарушениях сегодня Конституции, о нарушениях Российской Конституции, о нарушениях парламентских нарушениях. Вот мы о чем говорим. О нарушениях ингушской этики. Алхамдулилlah, алхамдулилlah. Алхамдулилlah. Хайон Ажил чак адрас ваш бехт бахрит. Национальный ливол уж именно у телевидения адрас. Кегина ашуак фад хочет. Я в лице вас обращаюсь ко всему телевидению, ингушскому телевидению. Аз дихр душак. Аз дихр душак. Я эфире арда дэн хидцун. Ну, алхамдулилlah, здесь есть он соцсетях. Я знаю, что, возможно, вы будете рубить это однозначно, но я в вашем лице, я прошу сегодня все телевидение Республики Ингушетия. Мы не просим вас, не просим мы говорить, украшивать наши разговоры, мы не просим. تخن قميل دجلاتي شو خاصة يا أخي أسبق يا أخي قميل حتى القشة تلفزيون قام يعطوا هذا يحكي почему все телевидение ни один день за 2 недели когда мы стояли на этом митинге почему ни один человек не вышел из вас с камерой и не заснял нас мы же не просим вас
Сам хайя. Да, мы же не просим вас. Подожди, дай я доскажу. Я не говорю, что не снимали. Вон даже с крыши снимали. Бехтмаха, дай я доскажу. Да, снимали, я согласен. Это ошибка моя. Снимали, и с крыши снимали, и сокол снимали. Но в эфир не вышло. Да, ну что ты вы сейчас зацепили за одно слово? Да, снимали, но в эфир не уходит. Я прошу вас всех от лица всего этого народа, в эфире, почему сегодня телевидение не показывает наш митинг? Почему народ не слышит, о чем мы говорим? Там я отцов. Насчет эфира, я. Таханы ляхтадан вы кархандасим, я. دي حندي شو ده يا خستي لازم لا يا ريت لازم لا تدندات شوي دام دنديس طبعا اسم دي طبعا وقتي ما داش حماش فكر حمد شيء بزن باش طبعا السلام عليكم دوري صحاب حقونا الشغل وقت خي مقردو دا والدي حجم دق فتليدي بالخيا سا دايا حون فيها الحمد لله حقونا شلتي ارها اصحاب это уже плюс. Это уже плюс. А я снимаю, тащи хталты я. Так а вот иди своян. Хатса мышти я брат. Валлахи биллахи таллахи ас Аллах сдум бон зарплат тута. أشهد بالله أزدياز دوم بون تان زربات مدرسة تان بالخمات وس 15 تيجي بيتا دال داموس وان بيتا حاجة شو أخا صديق دومة لا دوها أسوق تريب تبي أسترايمت موتوت أس الله أزدوم بون أس سبخيت فات بيتا أنت تمتحن حيث أخا تخ مدرسة نزمار ديون شيكار حمديتي. А зачем вы снимаете тогда? Зачем тогда работать делать? Зачем? Зачем? Если, например, это эмоциональный канал, он что так на воздух это говорит, если вы не можете ничего это. Телевидение как называется? Национальная телерадиокомпания Ингушетия. Почему он национальный, если он называется, не транслирует те происходят события? Вот у меня больше ничего. Нам надо снять его национальный, надо убрать. Частный, если он называется национальный, он должен быть вся информация в республике, что проходит, должно быть. عايز بتشاهد أقدر بقدر حدا قراش أخواتي ذي منين فتحوا دور الحمد لله الحمد لله الحمد لله شوي بقوا يا Хай Бог би безболи. Жму куна и быцы делают. Молодец, беали, жму куна иди. Шорт абля, я Бог бицебеш эгусу. Я боз баханчу ди. Сханер ди, найгвар ди. Азмеги гварвек азиг неблагодарный аршан ди. Азер сагвали азму дину досак халвах визер. Я ночи баба, я если хекин или нахас диван дагвал мака хамя сагу. Это в Сунже, рядом с национальное телевидение решили высказаться хотите по отношению к телевидению. Все أخذ التلفزيون ويبسط صداي إنترنت جوين الحمد لله حجو كيش ناج بركل شان دوري أصل شان الدرا خون غيدش شيء قمن ناخذ شيء سعد حجو تصدق أكو درا شنبورميت بارخو أحمد أديون نعرف بها بيحكي 5 يوم وي لالخوي وي وجري وي هاشي وي وجري بقش وي وجري بقش يخش يخو يخش وي وجري بقش أي وي ما تخد صار وجري ما تخد وي ما تخد وجه صار وجري وي وجري بياخي وش с 93 года, 92 сар бажер, ага, дождь. وي وجري ده يخسر وي ما تخد وجه صار وجري طبعا بارخو أحمد بخن تخن بارخو أحمد دوداش شنر وي أنا قاسم أون غد الياخ أستخن سو أصده وشون تخن دق تيب النخلاتوس تخن تخت سو تخن بارخو وق سو أحمد نعولو يكتا سو تخن بارخو وقول جو سيتيب نسعوته بس وي قمن بس تخن بارخو أحمد بتسمي سليت دان وسكتخن شين بيشلح وان واسط شيدي دوزو شيلو خوش دوزو قوس ار واسط بارخو احمد تغن بارخو احمد مخكو حلقه ياق وركميتو حلقه ياق دوت وسقو تغن سودان جلات بول خلبوخ اخبي ساس نعت اوش بارخو احمد هاي قشني
أقصد ديون عادي أحكي ديون تخبط عشان باتش أخي شيء أوز فيجري نخشي شو أخذ طبعا فيجري دلي وفيجري دواش يا أخي تخرجي دشان شان حد تخوخين ديتي تخرجي دول والله بالله يقيم شو ده شان خود داس تخرجي دول شان حد خين ديتي تخنت شان فيجري صار شتورتم قدوش شان فيجري خنت شان تخو زال ما ديون سبر أوتاش كوكر خوي ديون باش تيب أده تاش شان زال ما بانتي شن وش تخوش نخشي زال ما بانتي شن واسط تخوش تودي شان 94 году Ханнер Хамухайшин Масна Дион. Эграл первую жертву были здесь, именно на ингушской территории. Именно здесь ингуши первую пострадали. Шин тем газа дих кашаться дал гестол Ахмад Хаджин. Ахмад Хаджин скайк да должен газа это дион. Мехти да это лята балла кегина томбеш. Там царь Ахмад Чезвайцар. Мацхад должен что когда вы поймете, что мы действительно ваши братья. Я хвахтаган. Таган душан тховежри. Тхонагасан шин вежри дали адяхки укус. Тхамех нагасан шин мох куда даст. Нагасан дион тхамех что даст. Давайте выберем нейтральную сторону вашей. Давайте дион мы выберем нейтральную зону. Найдем где встретиться Хавашек эти. Ахуавес Рамзан Ахуавес Юнусбек Ахуавес. مفتي تشني أهوالويس مفتي إنجليزي أهوالويس مفتي داغستان أهوالويس حقول ديديس نخ حقول بيادين شرح ديديس ويغنطاخ وين نقاسم شن ويش نقيمويه ويكرت شن وش نانز دين على شوش إيغي أخاتي لا تكسوك بانسي أي تخن تخم داس شوت إيغ لهرادات يشوف دودي لهرادات صنخش شو ديك يالرز وهنا دوت نخش ويجري ب نخش يكون غيب ديك ينغب صنخش يالرز نقاسم غلغاش ديون وي عدلو ديون واش لط يا أدين إسبيروس دامس يالرز إنجوشان فلان أصدقون наш гомел. Вы слот мизм улыбать, ночи. Я вы даст час слот мизм улыбать. Мы тоже все сдадимся им флен, если нагасен вы цатом из ляхра были. Амбада не сдадимся кирданом. Ваш вещин дион наш гогой еще будет шел нагасен. Нагасен вы вещи дали, вещи сена ди буслом на бу и дух ходи буслом на подшал хемиер. Официальные речи светских государств. Здесь есть ислам, здесь есть шариат. Давайте рассудим этот вопрос по шариату. Я хва, кахмиату, каяхи вахам. Кахмиахи вы. Нагасен дион, пурум даш чон дион, таган уз адл малатри, они на запись даже камел дион, пурум даш, куна и Михайловой Багдара дичи. Мы за отдачу земли или против? Против. Алхамдулилlah, кахмиату вы. Кавай хамиату алхала. И не надо вот здесь вот из этого не надо подоблеки делать. Ля, что вы нас таган усин, сейх цата яхита. Валлахи биллахи, таллахи ванат. Я не режу бямбат. Уже магастрон, я дагаж дат дохол дiyom, ham dut يقع هيست خماجستون كان قناه هذه فغيت خيط الرشاد بيس عيوب Здесь студенты. Так. На сегодняшний день я не реабилитирован. Ни территориально, ни материально, ни морально. Ханяш. Дехер кусукуш дайвахаш. سعر كسوكس دعيواخش خوان السوتين حميسوش حمياحكي بعد أفتنوم دي ريوان يا دي أخوش دوي وي تيريتوري وي دولц دوي со нефтяной промышленности болда сагу малгреки вот ведь ханшана сундиков территориш бурение гардиана مسنا نشنا أدهتك كان شاي غرغورسكم آخر يا عز موتك جدي كبردوي استريتوريش حال دن سمشاو يا خو فوت خو نو استريتوريش دول دي ديز وي دالي كرتش دي عن نيس يا كرت رجل شتيقي كرت نو اسكرت دي عن يوغي غيرتش بربي يا راح يوخم ياي أصغر ميش أجي غلغة حبول بحبان متك ياخذ. شيء ما بدي وي يقي بدي عن بيحكي بوز نخديها. تريس داد وي. تريس داد يعرف دي هذا قاعد يقدم وي. دي لا داق دول دند وي دي. برت ما تقبوي. ده اللي عند اللي حنزو غناقة برت قبوي. ده اللي عند الأوناقة ويشوف كل برت قبوي ده اللي عند. ده سن ده دي أنا ديزل دي أنا برتغاج دي سن ده هو فرق اسمه حماس دي أنا Сумжи, Ингушетия, разговор и встреча присутствующих проходит рядом с Домом культуры. Это люди, которые только что вышли со схода, который намечался сегодня в 10, который состоялся в 10 часов в Доме культуры. يلا هيدا موت بيتي وشنو بوسر شو إنقول شو كنت سوى شو الحمد لله أسفل صوتك صوت
على غنى على بيحكم باخذ قوز واحد أجل الله أسفيها شويش نقوس حمدي ويتصرف والله والله بالله أزبوت موت أبوت موت أزبوت موت صعبوي ديال صعبوي ديال سلمول سبيل Волкуш сааждуй. волкуш сааждуй Sayedin Muhammad da вот yervo остро действительно ер у нас го ер остро ер до халата реалцас остро бу беригиш бу остро он но цамды цайл цадл чамаж да мастан таган хожду сажл شو ديال دش ها يد أسطح من حلش ملاتير سك أسطح سك أطعبي سلك سك سو إيج مو غلغة قمن يقملور أسفيال شو أسطح وي بيرش تاخن تخد أصدق يدخل تاخن تخد أزدي غالي ولا مسيتي يرتجل مسيتي وهذا شو ناخد ندخل تاخدوا تاخن ألتخ أسطح جوخ تشعر يوخ أسطح شنو ولق دات غلغة يوخ أسطح تحول شر تخلي يحتاج قوس غلا شنو فوق ياخ حجل فوق مالدس فدوشدس اي تخن تقيدا غالي ديون قصدي غالي يتخ واه تخن تخوي غالي حخوادي تخدا جوجش كدقي دوخت الش نيس خدي تخ بقدرلش خارس اي خارس ديسيس فوق مال واش تخش ديون شلات تكون هذا مش ياخذ ديال غياش تبغى تواش خش بيجي تخن دعوه تسان بيل بيش اخ غوغ موس تسان كرتي غوغ موس تسان تخوت غوغ موس تولات غوغات تشكش دوز عتي سين واحد اخ غوغات اخر دعيخي والله يحب الله يحشل غوغوس تشيمل الله هنا حقنا وارث بحث سمع عبدش بس отдельный бы Острый таган это да хуца митинги лат. Вы ца митинги лат острый мило острый. Вы ца митинги лат ханаш. Вы территория есть, вы есть. Вы إبراهيم يا جو صوب شردين قمال درتي دي مرجوي ونا شون قمال قزمتك يوتيجو أشرنا به ساكور نوش اوز عليت لا دات سيرت ساتيت ادم دي ابول بلا دات سير نوش ازم سونا هو هاي كدي بيغات الله أرمنسكي خوتر يال أصدق أصوال دايا يشوف نيس دات سيجان يا هال مسكين نيمецкий слобода я хани قير خني دايا يشوف جات سمع район خني область России Дивиденки даялыч Асинский даялыч دايا رياح قمتك بي أصطفنا زمان أنت شريعة Равнение земли Ай, хазым казик мехтуам حد شريعة دلي حد شريعة دلي وضوك كيجنا الله وقعد بول ولا يرج ويت حقته وي لوردش وي مخ لوربش ويت شو دوخه شيء مخ يبون مخ بيز لاتي عادل وعادل حمل شات دون تو ميتينج اخر تو ميتينج ولاش اخر تدا ولق سحن قونا شو داد واش تبع ولق وي عادل طبعا وي مودو يا اخي وقت اخر لو ام بغداد يقون يا اخي خير من وي عادل موش طبعا حقته جو باق قد يعون حتى ملياج امان يخطيها يا مخ تخمخ تخط عادل تخمخ мы сами решим свой вопрос мы есть амон ингушский амон и мы сами решим здесь свой вопрос طبعا وي لورد الله تعالى عادل شلون وعادل بو ديون حمال شيء يحتوي هنشلده يدين شنو هذا شو بورميت Юнус Бек, когда раз сошедешь, нагасан, дакайте дихаться, но 100% гарантии его люди везде. Возможно и здесь. Узбите حتى تقعد تتنس. يا شو رياض أزغلها مثل أدت تحطوت غاسك مثل في ودي نجاسن غلها موت. تكيد بشو تو نجاسن زولي. يونس بك حق ياخذ السلام عليكم سبتشاه. حو خرج بتشاه. Вичи, в этом плане, асхажа ханватсо, я не избирал тебя алверцо, но он техляхта сагусо. Хотишь делать, думбун, Аллах думбун, шейлал хошса, сейдавиш онгиса, сейтейпа нахасо, хабант ига муасутан, хун дудух гадеха. بقدر شو أنا زيها. إيغا في كم плане, كذا خير من واسو, إيغا واقي شاتسك. حون قادو خش بس يود نجدين. دخش ناقص إيغا أخين واسو, خير من واسو. حمش البتشا خن واسوي. Улькватин коч птиугаш вой пача, титулуш фазицу вой пача, междики вой пача, рузбани вой пача яш. Он гадо линса гусу. Но таган галт вя нохо Юнусбек. Хотаган галт вялаш нагасен асхук. Суха мехква сагмавису. Если я тебе асхук цуали Юнусбек, бех мабахла Юнусбек ханс хастач вуту ян асху юхцузи сухи моста والخلا. سو моста вон нагасен асху юхцузи. Таган хун تحبن حديون حبق وياج وليز ما بيسبوع عن حماستغي حقوق ساعتي تار وخ جوه تار وخ جوه Юнус Бек я тебе Аллах клянусь Юнус Бек غاسكش غلط сам да предашь однажды не предаст не однажды или они однажды тебя предали они еще раз тебя предадут я обращаюсь на русском языке к своему главе администрации главе республики Юнус Бек Баматкириевич сегодня жители которые собрались здесь именно в Слепцовске сегодня это те, которые болеют за тебя, которые твои друзья сегодня здесь, не твои друзья, а те, которые сегодня подталкивают тебя к неправильному шагу. Ты сегодня ошибся, сегодня признает это полпред Матовников, сегодня Кремль признает это, сегодня Верховный суд это признает, сегодня признает это и Конституционный суд. Почему сегодня ты так уперто идешь на своем? Бехтбахлаз уперто алра. Со указик уркал лилдасак сайхан.
Но сегодня упертость это. Это упертость. Хамдулилlah, свои вы подчагуз, махак, цинуш махака. Мал, мал. Он меня хорошо знает. Я с усуром ужин, хамдулилlah, Сегодня я хохнук, Юнусбек, у нас Аварахажи. Сегодня посмотри на этих людей, кто сегодня стоит. Это все хотят, будут завтра за тобой стоять. Но сегодня ты ошибся. Брусля, Сасекханой, Ашбек Цибахали. Его давно не было, его уже нету. Он сказал, ошибки простительны, если есть мужество признать их. Да он признай свою ошибку. Ты генерал, ты герой России. Ты глава, ты достиг высоких уровней, всех уровней, которые может человек достигнуть в этом мире. Ну, ты же военный человек. Военные всегда говорили, уметь надо достойно проигрывать. Ты проиграл сегодня, Юнусбек. Признай свою ошибку и уйди достойно проигранный. Проигрывать надо уметь, достойно уйди с проигравшим. Маленькая вставка, 95% за него батюшка. Это я могу от лица, от всех сказать, и просто батюшка. Батюшка, никогда в жизни. Забавно. Все уже. Эфир тогда я закончу. Далря, слушай, у нас все расходятся. Это встреча, ну, продолжение схода граждан возле Дома культуры в городе Сунжи. Здесь были корреспонденты национального телевидения Ингушетии Смагаса и представитель Тейпаздоевых, который долго вот сейчас выступал, он попросил, чтобы весь разговор и слова, которые здесь говорят, выпускали не вырезая частично или то, что им нужно. Поэтому вообще посыл был акцентирован изначально в отношении телевидения и сотрудников телевидения, а потом уже и перешло постепенно наверное, в обращение к главе и руководству республики. Далрясхал, Адик Халчун, ассаламу алейкум.